Ndiphangela apha kwi-art gallery shop. Kum ibiyinto different kwindawo bendisuka kuyo uphangela. Bendiphangela efamasi ne kuqala, then xa ndiphangela apha ke ngoku yaba yinto e-different kakhulu because into ndi-experience iinto ezinintsi more than efamasi, because efamasi yindawo yamayeza. Ndandihleli for 4 months ndingenzi into after ndifumene lo msebenzi, and then abelungu bam bandimotiveyitha ukuthi mandenze something. Ndabe ndingayazi uba ndizakwenza ntoni, so kodwa ndadicide ukwenza i-knitting plus ne-crochet since ndandifundiswe njengumamam ndisemncinci, so ndenza yona ke ngoku i-crochet ne-knitting. My name is Ntombekhaya Fulatela. I was born here in Grahamstown, schooling here, everything here, working here at the same time. I've got three children. The one is at the Rhodes University and the other one is still at school because they're still young. I've got my mom at home. She's sick and she's blind also. And my brothers and sisters. Apha ngaphakathi i-art gallery abantu benza izinto ngezandla zabo, yebo, izinto ezifana nokuba umntu athunge, umntu enze ii-beads, umntu axhonkxe amaplanga enze something like umntu okanye isilwanyana esithile. So abantu baza neento ezi-different apha kule shop, so for uba ndizithengise at the same time. Ii-goals zam kukuba to open my shop in the location, like noba yishedana encinci, noba yeyamazinki, so that I can do i-knitting nelanto ne-crochet phaa, ndithengise iinto zam. Oh, ukhula kwam, yere. Oh, ukhula kwam, ufunda kwam mna ndandifuna ufunda ukuba ligqwetha apha ebomini bam, and esikolweni nyhani ke ndayenza i-history, ndaqonda uba yeyona nto izandisela endaweni, but ke andizange ndikwazi ngenxa yento yoba ndaske ndaza nomtsapho ke lo ndimbonayo, nguye wandenza uba ndingayi esikolweni. Otherwise ubomi bam ndandibawela uba ligqwetha kazi, then ayikho enye.